DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Nangudtunan ko yan na kataning mo dyan. Gari nangudtunaan. Kaya sa pinatong ko na po dyan sa table mo, so nalingaw na buka kasuha po. Oy, maray na pagkaudto na po dyan sa mga nakapangudto na. Sa mga daipa magtaga-iskusar na tama, alauna naman yung pagkahap. Dahil na po tabi ka mo mag-arog sa mga adigi na pasmado. Talagang trained na ni kuya na. Kaya dapat dyan, perming may mga dyan sa drawer mo, may mga nakatago na biskuit, may candy. May maray na pagkauto pa lang dyan sa mga barkada kong nyaon dyan sa Manito, Alba. Nyaon dyan sa may harani na dyan sa, day pa kaya ako yung nagtapos dyan itong patrabaho baga kantinam po. Parig di pa sisiring dyan sa, actually nakaantos na siya duman sa may Santo Niño kan Bakon Sorsogon. Pero di pa siya nakakadirektang pasiring na nga duman sa sentro kan Sorsogon dahil ta medyo halawig pa tinampong gigibuhon dyan. And oras na makumpletuan kuya na, magayunon dyan magayunon po dyan view. Hali duman sa binanga na, actually baka di man siya binanga. Tinampo, ito supinang banga ko yan sa bulod. Tapos hali duman sa taas, maaagog ka baga ko yan. Ano nga yung isa lang maaagog? So pag nasa itaas ka bagang parta, limawa nasa building ka. Tapos panagdoongaw ka kuya Nald, antulak mo, garang tataralibong na dahi mo masabuta. Magayon iyan dyan na lokasyon na iyan kung kamuan mahihilig sa mga road trip at the same time. Pero sa ngunyan, halat-halato na muna nindo itong matapos itong patrabaho. Dahil ang tamadali inaan pagbisita dyan sa probinsya kan Sorsogon. Maray na pag-auto sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Oy, kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa inyong pangutuhan dyan? Although po kitang ngunyan ni Miyerkules, petsa dos na po kan Agosto 2023. Nagalawan po kami na wala ka muni na man nakahilanga. Wala nin pigmamati-imati ang lambang miyembro kan pamilya. And sabi nga ni ibaga, nakakasurvive pa man kan mga pang-oral daw na pangangaip. And then nagkakaon 3 times a day. Ang pinakamaray dyan ko sobra pa sa 3 times magkaon. Maray na pagkauto kay Sir Bernardino Junel. Sabi na good afternoon po. Pa-shoutout daw po sa mga taga-hindi baka kay Albay, lalo na sa Barakiel family. Nakaantabay po ngunyan yan sa DCGB. Ay, congratulations duman sa mga atletang Bicolano dahil matao po nin cash incentives itong Department of Education Hali ini duman sa kunarunduan ba ganindo fun run na ginibo dyan sa may Kamalig Alba. Kan mga nakalis na aldaw bago pa ini magpuuna palarong pambansa 2023 dyan sa NCR. Garimuntin lupa ito kung ako na sala. And kasaba guminahiling ako di gimana scroll akong partial and unofficial tally kan mga medals kan ining nagpapadagos na palarong pambansa 2023. Ang nanginginutan dyan kuya Nald, NCR may 13 medal ini. And then digdi sa Bicol region, iguana po ki tulong gold, na silver, and then tulong bronze. With a total number of medals na nasa 12 na po iyan. Yan ang partial and unofficial na nainirib ko, nahanap ko ini sa sarong website digdi sa internet lang. And then, basado duman sa pigpaluwas na information kang Department of Education Bicol, ang nakakuha ko yan gold medal, ang makaresibinin 20,000 pesos na incentive.
cash incentive ini. Tapos duman sa silver medalist, makakakuha nin 5,000 peso. And then duman sa bronze medal na makakuha 3,000 peso. Ano ba ini? Dakulang honra naman ini. Talagang dakulang honra ining pigtatao sa tuya kan mga atletang nagre-representar sa Bicol Region. Dahil anta syempre nakikipagsabayan na sinaluman, sabi nga ni Regional Director Gilbert Sadsad kan manakalis na alda. Na kung dati ngaya, day kaya or bako arog kay ni kakusog an team kan Bicol Region. Pero based duman sa ginibong mga qualifying events kan mga nakalis na daw bago pa ini magpuon na palarong Bicol, talagang nahiling na nakikipagsabay na ang mga atletang Bicolano. Kaya congratulations dyan sa mga atletang Bicolano. And then syempre duman sa mga proud coaches and then sa mga nag-iriba dyan from DepEd Bicol. Ang wala pa kinahuko ang gold medal. Iyo ining taga sa rehiyon kang bar. Ang Caraga igwanin sarong medal, bronze. Ang Region 9 igwamanin na 2 medal. Pero ang Bicol Region igwana po nin 12 medalyang iyan. Tulong gold, na silver and tulong bronze. Automatic na kay ni Kuya na ang mga cash incentives pag uli ni nadigdis sa Bicol Region. Kaya congratulations yan. And then syempre ang katuyuhan ka ini itong matawan manin insentibo itong pagalbagakan mga aki. Kasi imagine, day naman kaya siya kuinal. So dati baga nakasanayan ta ka ini. So halimbawa, pag may araw ka may mga masabak na kawat o masabak sa mga kawat ining mga estudyanteng ini, tigbo pull out ko sinda kuinal sa klase. Ngunit baga, after classes na iyan na mga trainings pigigibo ninda, kaning daiman maapektaran ang sa inang pag-aada. Dati may kaklase niya ako kay ni Kuenal, teacher naman ngunyan. Pag may mga araw kaning tournaments in the or event, mga kompetisyon naggigibuhon, retain kay ni Kuenal ang grade ninda. Kasi dahil baga sinda Kuenal nag-exam, dahil sinda nagkaklase. Ang grade ninda, retain, or kung ano ang pinakahalangkaw dyan na grade kang mga nasa regular class. Ito ang sinang marerecibing grado. Pero ngunyan, iba na kaya na itong mga training kaining mga aki ini, bako na arog kan dati. After na iyan kan sa indang klase, tanganing masiguro man na daiban po napapabayaan an sa indang pagklase sa indang urualda. Maray na paggaudto kay Ma'am Valderrama Glenda. Sabi na good afternoon po kay Sir Pio Fernandez. Nakaantabay man. Tataping, maray na paggaudto sa imo. Ano tataping? Taram ko manig di sutig mo sa kuya kasi bago-bago ka magpuon. Kay Sir Romeo Candano. Nakaantabay man po. Kay Vilma Almonte. Kay Maria Bartolata Nolia. Nakaantabay po muna na paggaudto. And kasubag ko kasubagong aga, early morning. Manahiling ako na post kang Bicol Universitary na as early as 10 p.m. kasubang ni Kuenal, may nagpipili na dyan sa luwas kang Bicol University. Para duman ini sa mga mabiresita sa clinic baga dyan sa BU. Tasaro baga sa mga requirements kan Bicol University itong sa pagkakaiguan ni pagkuha po ni health certificate. Halatahan na pong kusuppose kang universitarian. Sabi digdi earlier today at 12 a.m. itong sa mga waitlisted and below quota duman sa mga incoming freshmen ang nakabantay na da Kuya Nald sa Gate 4 kan Bicol University para magpa-validate kan sa ilang medical requirement na mabukas itong sa Bicol University Health Services alas 7 nin pagkaaga. May namalang may nakahurong da sa naduman Kuenal na alas 10 pa sa nakibang nag-aalat na talaga duman and nahiling ko ni Kuenal may mga kaibanan na parent
Naramduman ko dati, may nagreklamo kayo dyan sa sarong campus kan BU. Ta so mga aki Kuenald, aratabo nagpapasiring duman as early as 3 a.m. Nagpipirila na dyan kung sa ina mga campuses na ini para digdi makakuha ining magpa-validate ka ining sa mga medical requirements ninda. And answer duman sa mga pigpapaabot na concern ka ng mga kalis na aldaw. Itong syempre sa safety man kan mga estudyante. Pero maray inita, may mga kaibanan na magurang to make sure na masiguruan sa ng kaligtasan. Sabi digdi, as per the latest announcement of BUHS on their Facebook page, the validation and submission of all requirements are now dispersed per campus to ensure the safety of the student. Bata sa man lang ining facility dyan sa BU. And then imagine kung perang numero kan mga malaog na freshmen, mga first year student dyan sa Bicol University. Sabi digdi, last year pa pala itong napadigdi, kaya dapat po na magpaluwas. May mga nagreklamo kaya na padigdi late kaya nagpapaluwas ng mga information. Kaya importante dyan, i-follow po nindo itong mga page kan mga respektibong colleges para magtawan po kamunin mas early pang mga information and abiso. Halos taon-taon kaya ako yun, siring kanya mga nagiging senaryo dyan, which is dito man masasala ining mga estudyante. Kasi grabe talaga ang kagustuhan nilang makalaog din sa Bicol University. And then, choice man inikan mga estudyanteng dyan siring ka itong atap. Para mas maging para mas atab man sindang makapit. Para may prosesoan sa indang ang mga dokumentos. Ang naabiso talang, make sure po na may mga karibanan kamong guardian, parents, or it's either ate or kuya, para man ma-surean sa indong seguridad dyan sa lugar na ito. Sabi ni Kuya Romeo Candano, Kuya Bob is monitoring. Sabi ni Kuya Ron Aranya, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Ano pa man Kuya Nald? Masira mo na magkapinguna na oras na ini. Ang nakaibanan ko po sa Radio Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT, si Kuya Richard Astor. Sa production, si Thrasha Mariletana sa newsroom. Ang samuyang news director, si news manager, Sir Mar de la Cruz. Kaibanan si Ate Jenny Baleran at si Nicole Ann Gloriani. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay